Nk'emirimo endiijo, n'omurimo ogu nagwo gwinemu ebizibu ebirikubateganisa kwonka naagira ngu ebi tibimuzibiire kukora emirimo ye kandi naatwongyereraho ati. Ekirikututeganisa omu murimo ogu, ok ebyoma tibikututeganisa ahabw'okuba nituza hariya Abayindi babyine, Abanyankore bataahi baitu babyine. So ekyo tikizibu waaba oine esente zaawe noogyenda noogura ebyoma noija nookora omurimo. Eky'ebyoma tikizibu kureka nka ba customers baabamwe haine oku bakutuganza. Oriya osanga yaija yaakukozesa omurimo, mwija mwikirizana yaakushashuraho akasente agyenda, abandi aija atwara akikugira ati ninza kureeta esente omu bwire buti habura kandi obwe kuriya naiwe okakorengana naba adiweya obundi esente nituba tutaziine cash ngu noza kukwata millions ikumi ozite omu murimo, tukorengana naba adiweya abakuriya batuhereza ebyoma osanga kyakuteganisa esente yazikyerereza munonga abandi akworeka ngu yanyaga nokunyaga osanga okworeka ngu yanyaga. Omurugaho kandi nomugira oti, So nikyo kizibu ekirikushangamu bakasitoma abamwe nibatuteganisa. Akare nitwe twabaire nitubateganisa kwonka obwahati wapi nibo bakututeganisa. Yes abasuma nabo nibatuganza mbwenu nk'obwire enyima aho baizire batwiba ebintu bingi munonga bakireeba abakuumi batariho nk'ebyo batwiba abandi bateesa n'abakuumi batwiba. Ekyo nakyo n'ekizibu ky'amaani kiri aho. Kwonka nitugyezaho tubarwanisa. Omuriro ogu tinkakugira ngu tigwine buzibu aha magara gaitu. Nyowe tinkagushangiremu buzibu emyaka ei mazire ahakuba obwire obu bwona ntwire nimbikora ebi ebintu tikugira ngu nimba ntakubikora, ntwire nimbikora. Kwonka abaana abamwe noshanga gwamuteganisa amaisho gamusaasa munonga nk'ebyo kwonka nahitsya obwire aija amanyiira oshanga yaaza aha layini. Oku tukujwara n'ebirahuri ebi ebyokureeba otaire aha maisho nibyo tukujwara kukora. Amaisho nigakuteganisa nyekiro okiza kwimuka ogira oti shana banteiremu omushenyi. Nigashaasha munonga munonga. Omwika, omuriro tigwine nshonga ahakuba omwika guriyo kurugamu nigwo gurikutuma amaisho gaashaasha nyekiro. Titukagurugamu ahabw'okuba nituhitsya obwire tubimanyire ahakuba hati nk'ago amaisho nigakushaasha kwonka waaza kwimuka omu kasese nooba ori gye. Nigakushaasha nyekiro omu kasese nooba ori gye. So titukukireeba nk'ekizibu ekiri aho eky'amaani. Ba landlord ok nitukoringana gye nabo. Tubaheereza akasente kaabo omu bwire nainga obumwe kakibura tukukwatanisa tubagumisiriza mbwenu kurugiirira oku obwire obu nkuba mumazire na n'enkorengana ei nkuba mwine. Ekindi turi aha rubaju rw'omuhanda aha noshanga omucuucu gwabiteganisa oshanga wabiteera erangi oshanga omucuucu gwija mbwenu nk'ebyo ebizibu nibyo tukushangamu nk'ebyo. Nobu biraabe biriho kwonka ogu omurimo nimwo tukwiha eky'okureebera abantu baitu tihaine eki turakore nituteekwa kureeba ngu twagumizamu nagwo nitukora. Ebizibu ebi nitubyemera mbwenu. Ka naagira ngu obwire obu amazire naakora omurimo ogu ebi aihiremu nibimwesiimisa munonga kandi nibyo birikumureetera kureeba ngu omurimo gwe ogu yaagukunda munonga. Ebirungi ebi nyiire omu murimo ogu, Omurimo ogu eki gurikwenda, eky'okubanza nooteekwa kuba oine okugumisiriza munonga ahakuba tokuza kuguzamu ngu noihamu esente sipiidi, waapi. Niteekwa kwetwara. Hati nka nyowe ebirungi ebi nyiiremu n'okureeba ngu ninsasurira abaana bangye school fees omu bwire. Ahakuba nyowe abaana bangye tibakubabanza aha ishomero. Omu bwire nimba naazisaswire. Ekyakabiri naayombekire nindaaza n'abandi. Ndi landlord nindaaza n'abandi bampayo ka rent kakye kakye omu kwezi osanga nako kaagira eki kanyamba. Ekindi tinkutemba boda, emotoka yangye eri aho, nyine na pick up erikunyambaho omu mirimo yangye, yo timwagisangaho mwasangaho egi yonka ei nkutamburiramu nyowe, so eri mwashanga yaaza omu mirimo eyindi. So omurimo ogu tinkuza kugira ngu n'omurimo murungi munonga. Abaana abu mpaire emirimo nk'oku orikubareeba aha boona, boona nibakora, boona bariho ahabw'omurimo ogu. So omurimo ogu nimurungi kandi nabo nibagukunda. Nk'oku orikumanya abaana baingi aba nibateeza omutwe munonga munonga kwonka nituteekwa kureeba ngu twabaho, nituteekwa kureeba ngu twabaho. Harimu abakuteganisa munonga kwonka nituteekwa kureeba ngu boona nabata aha layini kureeba ngu omwana yaaza kuruga aha yaagyenda nawe yaagira eki yaabaasa kwegasira okwe. Nituguma nitubakiira baija nitubeegyesa kurugiirira omuzaire oku yaija tukatiinsa. Omwana ku arikuba ataine muzaire, kigumire kushanga omwana ataine owakuruga. Ahakuba nyowe tinyine enju ngu ninza kubaraaza. Nk'oku orikubareeba aba boona, abaingi nibaraara omu bazaire baabo. Abo abaayegire nibepangisiza. Naagira ngu aine enteekateeka y'okutunga omwanya muhango kandi akagura n'ebyoma by'omurembe kwongyera aha mutindo gw'ebintu ebi arikukora. Emyaka eyaaza kwija, ninteekwa ogwo omurimo ningureeba ngu niguza kuba guri hare munonga ahakuba hati ku ngiire aheeru Nairobi okwe haine ebindi bisya ebi nyegireyo bingi munonga so ntegire akasente byona nyije mbisuke aha mbareebe okutangaara so niguza kuba guri hare munonga. Mashini ezi ndikwenda kureeta ziriho niinyenda kuzireeta ku ngiire kuriya naakopayo obwengye bwingi munonga ahakuba nshangire nibakora ebintu bingi ebi tubaire tutakukora kunuya so omu bwire oburikwija nituza kuba turi hare munonga. Nitwenda tufune omwanya muhango tuteho ebintu byaitu mbwenu bireebeke byona omuntu yaijaho akareeba reero ebintu nibireebeka gye byona. Omwami ogu aine obuhabuzi obu arikuheereza abo boona abarikuteekateeka kwetandikiraho emirimo yaabo ninga shi kutandika kwekozesa. Oreke ngu buri omwe weena yaagira eki yaakora. Abakwenda kwija omuri ogwo murimo baije, ahakuba ogwo omurimo tigukwenda kuhwaho nyenkyakare, ahakuba abantu buri izooba nibombeka, abantu buri izooba nibazaara. So ogwo omurimo tigukwenda kuhwaho, baije tubeegyese bakore. Omuntu otakukunda kukora ogwo nyowe tinkukorengana nawe ahakuba nibo bakwija bakutwiba nyekiro. So buri muntu ashemereire kureeba ngu yaagira eki yaakora. Omureebi omurungi n'owaahinga aharungi nawe nainuka. Mbwenu eri izooba twabaasa kukutungirayo ebyo aha puroguraamu Sente Tuutura nitwija kuba nitureebana wiiki erikwija. Guma nooreeba TV West. Mukama akurinde.